Y este sonido era utilizado precisamente para anunciar esa bendición. Yo quiero ahora, en el nombre del Señor Jesús, hacer el sonido del shofar propiamente, que es el sonido grave, profundo, prolongado. El clangor de este instrumento lo que está profetizando es: Señor, entronízate en este lugar. Era utilizado este sonido para la entronización de los reyes, y yo declaro en el nombre del Señor Jesús que el Señor se entroniza una vez más sobre tu vida, sobre los tuyos y lo que posees.